Ыран Сталинграда нимӗҫ фашисчӗсенчен хӑтарнӑранпа 70 ҫул ҫитет. Ҫавна май Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин паян Мускавра вӑрҫӑ ветеранӗсемпе курнӑҫрӗ. Чӑваш Енрен тӗлпулӑва Алексей Яковлев кайрӗ. Ӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑсатса ячӗ. 1943 ҫулхи февралӗн иккӗмӗшӗнче Константин Рокоссовский генерал-лейтенант ертсе пыракан Донфронт ҫарӗ нимӗҫ фашисчӗсен ҫарне ҫавӑрса илнӗ. Тӑшман салтакӗсем тыткӑна лекнӗ. Ҫакӑ фашистла Германишӗн калама ҫук пысӑк ҫухату пулнӑ, вырӑс халӑхӗшӗн вара ҫитӗнӳ. Сталинград патӗнчи ҫапӑҫусене пирӗн тӑрӑхри ҫынсем те хутшӑннӑ. Чылайӑшӗ паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри тытӑҫусенче яллӑхах куҫне хупнӑ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре Сталинград хулине хӳтӗленӗ 73 ҫын пурӑнать. 35-шӗ Шупашкарта тӗпленнӗ. Вӗсенчен пӗри, Алексей Яковлев. Сталинграда хӳтӗлес енӗпе пынӑ ҫапӑҫусене пӗрремӗш кунсенчех хутшӑннӑ вӑл. Вунтӑххӑрти чӑваш каччи взводри ытти ҫынпа пӗрле ҫурт ишӗлчӗкӗсен хушшинче оборонӑра тӑнӑ. Фашистсен атакине кун каҫа темиҫе хут та сирсе янӑ. Ҫапӑҫура чӑваш каччи йывӑр аманнӑ, госпитале лекнӗ. Сывалса тухсан каллех фашистсемпе куҫа-куҫӑн тӑрса ҫапӑҫнӑ. Кун хыҫҫӑн Финлянди, Харьков, Киев, Львов хулисене ирӗке кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ.